bekkunore good morning. Te amar jidukkun nahi Jummo Chakma satro agi Bharodot ar dejulot. Te mui ecche ei mor vlog-ko olode amar Jummo unotte, amar Bangladeshor Jummo unotte. Te bab-bei ma-bon lok, tumi ecche 3-4 din pojjonot tumi daily tumi Facebook hulibayo degi paror. Dugor prokash gorana amar ei jattotte mane sangadik mane dugot puri agon. Jattore, te sangadik gurinei amar dukko, te senotte hodo mane dej songsar arari gotton, hodo jattotte jat biroder jigun jigun ham gotton, tara mane jattotte mane poran peladon. Te senotte bab-bei ma-bon lok, jidukkun nahi Bangladeshot agon, ei jalukkanot tomar mane bekkune ekota ona proyojon, emon ekota mane unity thana mane bohut mane uttom. Te senotte bab-bei ma-bon lok, te ei je screenshot-tanot degi paro tumiyo, ba des bideshe ba India dok, Bangladesh dok, mor video bo je tumi degor, screenshot-ot do mui dong, jini nahi mane iye oye sini. Te senotte ei ghotonan olode bohut lamba suguro bappo sele, karon hette jigun nahi Bharodot ba dejot mane than, jigun nahi dangor dangor, hi hoi mane military, jigun nahi army, police, tara je mane hena hoide agon. Te tarayo je ei jinissan mane tara supporting guri nw patton. Te senotte ibeni do mane hi hoi, illegal iyet mane tara do hi hoi support gorana usit, karon hette tara olode mane deshbhokti, army ok, police ok, hi, senotte nijor boundary tara mane hena hoide sen mane soroksa guri paron, ottan mane safety rage paron. Te senotte honottendittun tara amar Chakma jatto honottettun mane tara iye no padon, mane bolabol no padon. Te amaro jigun nahi Indiat jara jara nahi ami agi bor bor neta agon, te tarayo hub adam ba state bane tara protest guri agon amar Jummo Bangladesh hullegunotte, jahotte tara mane problem anittun, ukkuno je problem ani soli age sittun ekka mane, ekkena mane sosrom pan para, ekka dole mane thei paron para. Mane poran mane arari no on para. Songsarottun hodojon mane lugi jadon doi, hodojon mane dej songsar ara odon ei jagulukkanitte, ei hangamanitte. Te senotte mui aro iyen hodu sange, mor ecche jat bei, bekkun olode jat bei, senotte amar hub mane ei jinissan mane gurutto dena dorkar, proyojon. Te jara jara nahi mor video bo dego, hamakkai judi jara jara nahi mor video bo dego, te tumiyo manjodeyo tumi share guri do, jahotte tarayo mane degi paron para, jahotte tarayo mane buji paron para, aro emong tarayo mane dol dol mane jinissoi bebohar gurinei amar Chakma jattore jahotte safety guri rage paron para. Te senotte bab-bei ma-bon lok, tumi je Bangladeshot ago, te tumiyo side no occho, idu je India do bohut protest guri agon. Te mui senotte jiddur parong mor je ekta soto moto mui blogger ekko ijebe mane mui ei notice-an tomaidu mane iye guri dongor. Te senotte ja jiddur paro tumi India thiyeguno tumi protest guri diyo, ekkena jahate amar hena hoide Jummo Chakmaun mane dole dale jibonani baje paron para, emon dole dale mane sole neje paron para. Te bekkunore thank you, mor iddur hodagan hoi ai. Te aro milibong next video-t.